No tere hommikust, ilusad inimesed. Süda jälle lööb. Paar päeva pole jälle näinud, aga pole sellest pole hullu. Igatahes, mul oli siin vahepeal sünnipäev. Ma sünnipäeva ei filminud, sest ma ei oska kuidagi pidutsemist nagu väga viisakalt filmida. Nii ta oli. Aga ja üldiselt mul on nagu ka siuke, jõulude ja sünnipäevadega üritan nagu ajada sellist liini, et tead, kingitus ei ole vaja ja see ei ole see, mis mingid asjad ja muu selline plaust ei ole elus nagu tähtis, aga ma toon välja ikkagi ühe asja sellepärast, et siin Ralf Mattis kingis mulle väga ägeda asja Go away ja ma lähengi ära varsti, nagu ma teile mainisin, ma lähen Iisraeli varsti, aga ma näitan teile, mis siin sees on, sinna sees on üks äge asi, mida ma olen endale ammu tahtnud ja see on siuke pakkimisega on vaeva nähtud selles mõttes. Aga siin sees on siuke esialgu vaadates nagu suurt erilist ei midagi on ja üleni must, ei saa sellest väga hästi aru, aga tegelikult see on see maailmakaart, ma olen seda pikka aega juba tahtnud, see on see kaart, et kui sa kuskile riiki reisid, siis sa saad selle riigi maha kratsida ja siis peaks sul olema järgi, ma ei tea, kas värviline või siis siuke nagu väikeste selliste aukude kaart, meenutamaks endale ja külalistele, kus sa siis käinud oled. Aga minu esimene dilemma on juba see, et Eestis ma olen eluaeg elan, ma tõmbasin see Eesti maha, eks ole. Aga nüüd on nagu probleem, et ma olen ju Soomes ka käinud, eks ole, Helsinkis või kuskil, aga kas ma siis tõmban Soome maha või ma nagu ootan elu lõpuni, kui ma olen Soome ka risti-reisti läbi sõitnud ja siis tõmban maha, aga siis oleks mul nagu eluaeg nagu must kaart, nii et nagu ka ei, doesn't make sense, nii et mul on nagu väike dilemma selle kaardiga, ma nüüd ei teagi, mida ma sellega teen, aga kuna siin väljas läheb natuke jahedeks, siis lähme sisse ja vaatame ja kraabime siit veel paar riiki maha, igatahes aitäh Mattis ja Ralf, ja te võite kommentaaridesse siis tulistada oma õnnesoovid ka mulle, selline egoist nagu ma olen. Kui sa oled läinud reaalselt ostnud lennupileti sinna sihtkohta, siis ma arvan, et tõmbama on. Okei, kui Kadri on projekti juht, nii et kui tema nii ütleb, siis nii saab olema. Aga ma tõmban siis paar riiki kohe maha. Mual küll! Täitsa lõpna, mis tani see nüüd on siin. Surprise! No kurat, noh. Siuksed sõbrad siis. Mis seal ikka, noh? Rikutud see kukkel sain ja nüüd tuleb ta ju ära ka süüa. Suve kehad tehakse ikkagi. Ikkagi tallel. Nii et trenni tuleb ka teha. Aga jube hea. Nii, Soome saime ka nimekirjast maha, aga ma olen põhimõtteliselt hommikukelle 7. saati siin kohvikus istunud ja pannud kokku ühte ägedat video, et Club Studiole, mis peaks ka unagi varsti välja tulema. Nii et hoidke nende sotsmeedial pilk peal. Aga veel üks positiivne üllatus mulle helistas, kirjutas üks vana sõber, vana väga hea sõber, Kaia, ja kutsus mind endaga lõunale, nii et me pakimegi praegu saadjad siin kokku ja lähme sööme lõunat, sest kõht on päris tühi, see üks vastla kukkel. Hommiku alustamiseks ei olnud vist kõige parem idee. Ühesõnaga, kiire update vahepeal siis. Käisime Boheemis söömas, alati place, kus, ütleme nii, garanteeritud hea maitseelamus ja korralik kõhutäis. Aga siin Tartu maanteel Applis käisime praegu, Kaial oli väike mure, see on Kaia, ütle tere. Aga ühesõnaga, ta läks arvuti katki. Ja üks issue, mis ka mul on regulaarselt läbi käinud elus, on see, et Applis või selles valges klaaris nagu, selles mõttes klienditeenindus on kuld, eks ole. Inimesed on väga sõbralikud öeldud, aga lihtsalt liiga kaua läheb aega asjadega, kõik peab olema ülimalt, ma ei tea, formaale 100 dokumenti all kirjastada, diivaneid on liiga vähe, aga see mõttes, okei, kommi saab, kohvi on, kohvi ei ole kõige parem, aga see selleks ma lihtsalt tahtsin väikse sõimukõne ja vihakõne maha pidada. Nüüd on meil vaja jõuda Pirituna, sest ma lubasin oma armus emaga kohvi juua, nii et keerutame otse sinna ja vaatame, mida põnevat mu emal teile rääkida on, te ei olegi seda kunagi näinud. Ja kohal olemegi Pirital siin Riketsis. See on mu ema, ütle mu sõpradele tere. Tere!
Emma, mu ema nimi on Age, teda ei ole varem näinud, aga tal on midagi ägedat, mille näete, vaat seda. Vanasti tehti niimoodi pilte. See on mu vana ise. Lõks. Kõik on mustvalged. Mm-hmm. Pops jää äge, jah? See on tädi Jane, vaata. Ah. See on tädi Jane. Jah, jah. Vae. No ühesõnaga, rukkimisteik aga vahel juhtub. Ma olen siin viimased päevad päris palju filminud ja tavaliselt on mul kotti saati mitu laetud akut, aga kuna ma seal täna tulistasin mingi paar timelapse asja ka, siis lihtsalt ühel hetkel see aku tühjaks ja kõik akud, mis mul kottis olid, tuli välja, et olid tühjad. Aga noh, pole hullu, rukkimisteik vlogis võib, ja vlogis ikka juhtub. Aga meil ei ennast seda kaardiga. Kuna meil läks seda tegemiseks, siis meil jäi selle kaardiga asi natukene pooleli. Aga mul on ikka ära otsustanud, ma pean selle ära tegema ja siis siin taga on liim. Ma saan selle kuskil seina peale üles panna, nii et tahaks selle asja ühele poole saada. Aga juba palju tolm on laua peale kogunenud ja mul ei ole tööpinda, nii et teeme nüüd selle laua puhtaks. Ja siis kiire timelapsiga võibolla nokkime selle kaardi ära, vaatame, kuidas ta siis välja näeb. No nii, veel üks väike dilemma. See kaart ikkagi ole alt värviline, vaata. See kaart on alt valge, tähendab, et need riigid tuleb ikkagi ise endal ära värvida. Ma arvasin, et on värviline alt, aga see tähendab seda, et ma ei saa seda praegu usinasti enam edasi nokkida, sellepärast, et pärast see on lihtsalt üks suur valge tükk paperit ja sellel asjal ei ole mingit kunstilist väärtust, nii et mis vaadast ikka endale siia seina peale lahmin on ja lähen ostan mingi korraliku seti vildikaid ja siis saan neid ükseval värvidega on asja jälle uhkem. Aga mis ma tahtsin öelda, see, et ma tegin enda kohe tiili, et tegelikult ma kunagi mängisin jalgpalli, et istud siin vaikuses, vaata, nokid seda kaarti, hakkad ikka mõtlema midagi, et täitsa huvitav, et millised riigid ma siis maha tõmban, eks ole, et ma käingisin kunagi jalgpalli ja ma reisisin põhimõtteliselt terve Euroopa läbi, ehk siis tähendab, et ma võiksin ju selle komplektiselt kõik kohe julgelt maha kookida ja ka siin eriti riike oleks, mis sinna nagu järgi jääks, eks ole. Aga siin ma leppis endaga kokku, et ma neid riike ei puutu, sellepärast, et ma nii-öelda siis tõmban maha ainult need riigid, kus mul mingid seiklusi ka nagu reaalselt on, kus ma oskan teile nagu midagi rohkemat võibolla ka rääkida. Ja olen võibolla teile ka näinud, et mida oskan teile midagi, oskaks nagu midagi rohkemat rääkida kui vinge buss ja äge staadion või hotelli toit oli, et sellest, et noh, ega see puti reis nagu midagi nagu erilist selles mõttes ei olnud, et pigem see oli pigem nagu selline mingi füüsilise ja vaimse vangistuse kokteil, et ja ma ei tea, nagu iga kokteiligagi siis hetkeks võib ju tunne olla juba hea ja tekitab see mingit joovastus, sära, helki, võitmatuse tunnet ja igasuguseid muid häid emotsioone, aga harva on see püsiv ja kõik teavad, mis juhtub ju. Mis juhtub ju pärast, mis juhtub lõpuks peale neid häid kokteile. Sellega siis see, aga tegelikult seiklused meil ei ole veel läbi, sellepärast, et hommikul 7 startime mote peale, mis tähendab, me lähme, mõni võibolla mõtleb praegu, et on hullud peast ja lumi juba ammu ära sulanud ja mida te sinna otsima lähte. Aga pole hullu, sest meil tegelikult see reis oli juba ammu ette planeeritud, nii et ega me minemata ei jäta, eks ole. Ja jaoks see selgeb kangeks, et tega me minemat ju ei jäta enam ja kui miski muu meile selle rõõmu ei valmista ja ma ei tea, naeratuse nägudele ei too, siis Too Quick Start esine pikka, nii et neiu mustas kleidis, küll tema meie jaoks ikka midagi teeb. Ja ka muud ei olegi suurt, teiega tõmmame tänaseks otsad kokku, näeme juba siis oma hommikul, ma pean kõik patareid, kõik akud igasugused vidinad endal kokku pakkima ja laadima viskama, sest teeme sellest ka mingit ägedat videot ja mõni suusaes võibolla teab Karl Pääru on ka punnis üks väga vinge suusapoiss, nii et tuleb vahva, ma loodan ja teiega näeme juba homme, pidage ikka meeles, olge teine tasust head, hoidki jalgpedaalil ja lõbuarad kokku, ei hoia, tšau! Tšekki uut trikki, ühe käega! Joosep Juha! Kaitseväelane sai jälle välja. Rahu nimel, terviseks. Sa võid võtta, ma juhutab eelmise kuu palk. Ei. Nädala palk tuli praegu tagasi. Sa saad kaitseväes 3 korda rohkem palka, kui ma juhutab.